Patih titiang parekan sareng tetiga sampun sayaga pedek tangkil ring anggan Gusti. Durus! Durus. Iki sing sakit kuping. Pang bangun pules Patih mara. Eh, slow. Metal. Siap memungut pada penabuh. Iya, Oh, sira Rakriyana kang pepasih Wirang Jaya Nurwan. Suaramu putus-putus, kamu itu orang minum lalat kan? Ane Gusti Patih Wirang Jaya. Sugra, sugra titiang Gusti medal, medal anggan Gusti. Guru sarang sukunang raja busana. Iya tuan pola suara di kang wangi ayu lawan sirang patih. Apa nekedana karya mamungkah? Madya pura dalem cukup prayang lara kadi kanang perbusan alit muang. Wah, 2 Juli 2025. Iya. Orang kelot peken mama 500 meter belok kanan. Iya. Di sini lah. Tidak. Durus, durus, medal anggan Gusti, durus, durus. Jangan yang seram. Medal, medal. Sayaga titiang bareng paling medal. Medal. Ah, cicing, cicing, cicing. Cicing, Gusti. Medal anggan Gusti. Medal, nggih, alon-alon. Alon-alon, medal mangkin. Semua di dini, Patih. Ditu, Patih. Durus, durus, medal. Medal, medal, Gusti. Alih, alih, alih. Alih, alih, pakai, pakai. Nah, adi ciri itu. Au. Ye. Angkel cai. Wih, mapan bener. Oyo. Kali kesempatan. Woi. Enggak. Nyolek apa enggak? Enggak. Nyolek apa enggak ya? Apa nih? Nyonyon. Weh. Hei. Samping, samping. Colek aja iya, aden cia aja cik raos nih. Biasa. Oh, iya, kita nyolek apaan pucaking karya Buddha Kliwon Perang Bakat. Sing gitu. Ya. Nah, bandel sekali kamu ya. Ayo, kita nyemannya. Ya. Kan yo. Patih tabeng wiyan jagat mama, jagat apa tadi? Jagat apa? Jagat Kediri. Sing mana kata? Benar. Benar, benar, Gusti. Alih, alih selah, mana? Alih selah. Oh, bergaya kan? Ai, sok imut aja jejak kan lah. Weh. Hei. Ada tu. Sing, bawa aja. Ambil, ambil. Ambil, woi. Yes. Wah, wah, musuh. Wah. Deleng, deleng, deleng sirang patih. Kaya apa katon wos ngarang sepuluh. Deleng, deleng sarung patih. Sarung patih. Ngalon katin kanan. Adi onyeng negak dini. Siap. Oh, hijau. Kita penggemar patih. Oh. Dia mau tabeng wijak nak PKK aja cara dah. Tepuk tangan. Oh. Mekelo-mekelo patih dadi ketua tim penggerak PKK bisa. Wah. Wan sayang, beno dadi tabeng wijak, nyén sing sayang kén pemimpin. Yo. Patih Agung tulang mangah pediri. Oh. Jagat Kediri. Nah, nyén sing sayang nak yang pemimpin. Wah, ing kayal aja pemimpin. Ini betul, Ci. Yo, kayal. Lo, boleh, saya kayal aja. Cara mana? Gaya, Ci, cara ngajak besaga. Menyelam, menyelam. Sudah mau. Bengkel mesti di atas. Tamilu. Oke. Siap, siap, jantung. Tumben dari mesti gedé, gedé apa gedé? Nyén gedé. Oh, kenyem, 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 kenyem. Biasa, biasa. Jebang, oh, gedé, gedé. Jebong. Kalau kamu ah, yang enak awai. Iya. Dok awak. Matur kén Sang Naranata ring Sarasimen pepatih jagat Kediri kéto. Apa sing tawang? Kalau kéné kok pada awak jadi? Bah. Cepenya. Pesekan patih betul lagi kori barak. Ké kori barak. Eh, kori. Kori ditu. Tak baca. Oh. Kori ayo. Yuk, lain. Tujuh. Lain, jangan, ini mak kau tuh balik, ya. Jauh, jangan. Ada masalah. Yang patih ditu, ya. Eh, ha? Aduh. Iya, bin gedé, iya, bin gedé. Ada, ada. Kamu, ah. Eh, jangan. Salah, salah. Sabar, damai, damai. Sabar, sabar, sabar. Ngalah di banyu, ya. Sabar, sabar. Rep, yo. Cak. Kéto yén patih kasebené madan Sepan Setro. Apa tuh? Tujuh kuat. Ya, Sepan Setro. Ayo, berangkat. Udah, udah. Ada yang setir bus gitu. Anak mesti kedék, itu guyu usan patih. Bukan patih. Oh. Iya, bencong patih. Nah, nyén panitia ngalih jelemané. Nah. Nah, besekan satuné wong tadi. Cai bangun-bangun, mancing-mancing stres bener. Wah, mula stres, yang man. Apaan weruh? Do milu. Lo dah kan saya milu. Aduh, sing bisa matur jak barekat ini jarang. Oh, apa nyanyi nyanyi apa nyanyi? Oh, langsung tiba. Ya. Nyanyi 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 nyanyi. Ah. Nyuma. Aduh, nyanyi nyonyo kali gue ini. Nyonyo bejak. Apa nyonyo? Nyonyonya bejak. Bejak anda bejak. Ya, saya mau di warung. Patih antem. Ini antem ada. Wah, wah. Eh, siapa natu Gusti Patih? Sorry, Kak, sorry. Niki kancot daki muan mangku kena. Beng, aduh, makan ini sengap. Makan sengap, eh. Banget jebon dulu, Pak. Eh, sorry, Kak. Tumben ada patih ngecuh mangku nih. Dalam sengap. Beng, ulang winten. Lén Allah mesti aduh. Eh, bungut sih kalah. Dalam. Ya. Kawingking kelampah sira tuan. Wé praya. Oh, ada dali. Oh, wijaya. Mari kanang sabun. Durus, durus. Durus, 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 durus. Sang kesaman, teman. Yeah. Yeah. Oh, ya. Jangan, wé, Ari. Terang bidang kencana, Patih. Ya, kemudian tuh. Kan kita. Eh, contoh, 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 contoh. Terus. Oh, oh, pang kéné, pang uning kan panjak sami. Ah, panjak nika, durung, durung. Pang uning kan panjak. Wéh, lanang. Rajang jadi. Iya, mau bading gitu. Balik. Mau bading. Kuri kantong. Eh, kantongnya kuri. Eh, ayo sekat, iya aja. Mau bading sekan, bukan ono. Saya mau iya, mau, wah, belum, wah, belum, Pak. Eh, kan, Kalau kelana mau bading. Wah, iya, ke belakang kantong. Lihat di mama. Saya lihat, awak yang meletir belum. Meletir belum. Sing dadi ngeci patih. Lah, itu belum. Waduh, jalur celana mau balik. Dia mau belanja biasanya lo kantongnya kini raga sing gitu bukan. Saya ada hubung. Mana sakit? Sakit, terus, terus, terus. Wah, ada yang gembel lagi. Ajak, ajak, ajak. Yo, eh. Eh. Hei. Hei. Mai laku, mai laku. Hubungan apa bawa pikirnya, mai. Nah, makeluin, makeluin. Lu gedé. Lu ngomong ben kena pas, nyan. Eh, yang wak ini, yang wak ini. Anyoh, anyoh. Apa cekoh, cekoh? Eh, apa kena? Eh, anyoh, anyoh. Nyu nyanyoh, nyu nyanyoh. Orang sama wow. Lu ngomong mau pencet pas, eh. Dekat bibir. Udah lengah saja. Iya. Ayo. Durando. Kiluba. Mama, mama, sincan lapar. Ada. Hei, ya. Wah, dia sama. Oh, Semawa. Sakit kolong apa? Dia nyaci bodoh, Lé. Tenang, tenang, luwih. Ayo. Si udah tuh. Selanjutnya sambutan dari Apa kok ini? Ya, para sisian-sisian bawa aja mau kerja. Siap. Wah, wah, wah. Pokoknya cing lekas perang dor, Bu, cang. Siap. Cara cicing. Cara cicing kerong-kerong dengan benar. Yuk, tarik nafas. Hembuskan. Badan agak miring ke belakang. Yuk, kita mulai satu, dua, tiga. Beli sengit yang sini. Amitang lugra di tiang gong Aji Ketut Rai. Aji keren sih gong Aji Ketut Rai lah. Eh, benar. Ya, Ratu medal yang gong Aji Ketut Rai, Len. Bertanding. Sombong kan banyak banget main duit, berarti sombong kan, wah. Wah. Bahasa aja ngomong wah. Di mamal gen patih campah. Ané mamal masih ngalih patih campah tuh. Kemudian patih stres alih. Nah. Ini stres calonarangnya coba calonarang oleh calon gagal sih kayak calonarang gagal. Oh, oh, berarti onyeng, berarti iyo, reject, berarti iyo. Ada reject? Lebih nyungun. Ya, uang suara. Masa ini akan benyah, Mas. Berarti iyo reject, berarti iyo nya, yo. Nah, ada ojek ungu, ungu. Hei! Ya bangsa e cuma mau penuh mitis sing maan dadi raja, sing maan dadi patih pengabih di. Apa sih ledunginya? Mamal. Di Kapak dia. Di Kediri ya. Di Kediri Tabanan. Di Kediri. Ayang tanggal 28 nih, do bajakné nyak buung nyak. Ayo gitu. Gue gak telu payu. Panggil nih. Do milu sisi patih kayak. Oh, nah, nah, nah. Oh iya, hebat pendidikan paling bagus sih pendidikan gitu kayak. Oh, kan luwung tuh. Berangkat jam 3 berangkat barengan ah. Oke. Tanggal 28. Eh, nggak mobilnya mana? Mobil. Ah, nggak mobilnya apa? Mana? Nah, nah, Mbak. Sing ringwang sih bener lah, medal ini di. Tanggal 31 wénten acara tuh, Agustus. Di Tulung jog ngigel di Tabanan. Kemudian ada acara. Kucité kepus bungsen. Cing. Sampah pati. Udah. Oh, tanggal 29 wénten acara. Sing ada. Ah, melali lalang karung. Kemudian. Abang onya tuh raya jeng. Wih. Ai. Tanggal 26. Ayo, langsung nih nyatuan tanggal kan terus. Sing matakon tanggal 26 ada acara? Kosong. Waduh, berarti. Paman kungap gitu masih paman. Kungap. Misi ku. Ayo. Sabar, sabar, sabar ya. Apa? Aduh, sing kita ngomong padahal. Santai ya. Apa sebenarnya calonarang apa perapan japah nih? Ya, bisa orang nggak bisa kéné. Beli sing nyidang sih. Awas. Coba seken di gumi Mamalé. Nah, mapan banyak. Sekenang dia nyen honor sing seken besunya. Dong mikir honor. Bener sing saén. Bener sing saén ngitungan honor. Ya, ya. Bang, paling yang hitungan. Ada. Jangan seperti itu. Iya, Mas. Nyurah ujang ngayah ngidang, mait yang uling kapak siring, ngayah ngidang, mait yang kasih ngitung amplop. Oh, ada di sana nih. Oh, jam 12 Pak Kudo nih. Ini mancing-mancing. Adi Trisandi. Jamoné Trisandi. Dija usak long speaker itu. Iya, dia mau stres sebenarnya. Onyo stres ini kan mau balik, buat awal dia mau stres, mau balik masih. Anak stres itu. Apa gedé, apa gedé? Hilang wibawan patih kedék gitu. Aduh. Kumis itu lip pas-pasan tuh. Oh, kok gak kebing-kebing gitu? Bener, beninnya. Oh, ya. Sing yang benin cangkem tuh. Bungut cika sing mau benin dia, nah. Saya mau suluh sih di banyu berek. Enggak, yang banyu berek maksudnya. Lagi yang benin bungut timpal. Berong ditunun, cai. Sajang oringat ini. Mamitang lugra titiang Ratu. Medal Palungguh Ratu katangkilin titiang sareng tiga menawi wénten tel pawecana Palungguh Ratu. Durus, durus bebalang wecana raina mangkin. Duaning sampun jam tengah dua titiang mulih ka Tabanan, semengan titiang ka Tabanan. Lén Palungguh iban Ratuné menang. Baik, Pak. Paman, kita masih paman. Oke, Pak Dun. Bareng hitungnya jam dua. Si mancing-mancingan. Iya, nyongkok. Rusak, karena di kalang kaca rusak. Apa patih jangka jongkok? Ada cionyang patih rayu. Sisan patih nih gini hidup. Nek. Oh, anu nang apa? Udah sambut kan. Coba, coba yang macam ni. Inggih Ratu pinakin nawang titiang sané wénten iriki. Rahina mangkin, undangan. Calonarang puniki dumugi mamargi lancar. Yang saya hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Bocok cungi. Iya. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, sané wénten iriki, Bapak dua, dua, tulisnya dua, bapak dua, ibu dua. Nunas ledang dan nunas pangampura, rahina sané mangkin Bapak Gubernur Bali tidak bisa hadir karena memang tidak diundang. Iya. Karena sampun diundang waktu upacara puncak. Inggih. Sané mangkin, ngiring kita bunuh patih bersama. Iya. Sing ada surat ngai-ngai tuh. Begitu surat ini. Coba kamu baca, aku nggak bisa baca. Ini kurang kesemengan cakap ini gini. Gusti, sinampurang nika wawah anggén, wantah anggén titiang. Sinampurang. Besekan ya guyu. Ah. Langsat nih patih nih. Kéné anak agung Raka Sidan. Awak titiang, Pak Gusti. Pak Gusti jeneng. Enak, enak ya, Wi. Nah, saling ngaji, Wi. Wi. Ada di menyamo ya. Wi. Duk, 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 ya. Gusti. Apa kena? Ye, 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 we. Aduh. Ya, amah aja, amah aja dulu. Gusti. Calonarang seken, kena. Oh, seken. Ngene, ngene, oh, ngene, oh. Kumis, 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 eh. Les, les. Lah, menit yang kami. Paman, paman, menit cangkem. Paman. Paman, paman. Maksud, paman dua, paman dua kita, Bin. Paman tiga. Ya, siap, Pak. Né jani paman sing ninga orta. Nah. Oh, nah, sing ada ngorta, ya. Jani bener orta. Nah, ngorta dah, ya. Mbok nyingeh orta, eh. Ci siap, Bu, Bang, mati ngomong. Ya, orta ada jadi. Siap, Bang, bukan, eh. Pang tawang orta. Pang tawang. Sibda ikanang jagat Kediri aja. Ciri di jagat Kediri, ya. Uyut bakul nengkek, ya. Oh, uyut bakul nengkek. Iya, inilah dia dagang bungkung Peken Beringkit. Tidak édéngang bungkung, bocah apa nih kalpaka, nih apa nih batu kecap, nih apa batu ginjal. Do, ci sebet cai onyang kelman batu nih gedé. Batu apa? Batu nisan. Ah, sok itu. Do sebet mani banget batu ané nyidang ulung. Apa? Batu belik. Ngelodang di kerobokan ngauh bedik batu cilik. Lo mancing-mancing dangdut ini jago-jago. Naik-naik aja sekarang kawan. Petis ini. Durus medal. Jani ini sekan raos bener nih. Iya, iya, Gusti. Kéné sida jagat dini di Kediri Raja. Tapi kawéntenan ciri jagat di Kediri. Onyang PKK. Ngelapor kén linggih bener di dadi patih. Nah. Rasa sing ngelah tongos di Karang Kepatihan. Napi menawi wénten? Posyandu bubar. Napi mawinan? Aduh, masih posyandu. Sekan jani. Ngorto, ngorto, eh. Iya, nyongkok, Bin. Aduh, aduh, sekitaran di patih. Onyang kilangan bayi. Oh, bayi nak alit. Itu koné atuh bayi sané nyemak. Iya, Pak. Disakah. Ah, bayi besesken. Onyang kilangan rare. Oyang malu, oyang malu. Bulun nyangka mak les tuh. Nah, ya, lim, lim. Nah, tuh, sabar, apa ingus yang mano? Ini tadi. Ya, nya menyang abing ya. Nah, bang, nak yong lah bumi ya. Oh, nak yong lah bumi. Apa nya sing putar kadung belu putar ini. Di sini tadi ngeros gitu. Lah, belu. Belu itu apa? Biru. Biru. Oh. Blueprint. Blueprint. Garis-garis besar dalam proyek pembangunan wilayah madan blueprint. Blue Band. Blue Band. Ya. Tuh ini mulai jorok. Ya, saja. Nak jorok menying sama Blue Man. Hah? Blue Man. Ci mana jorok? Iya, Blue Man. Blue Band. Ya, ya, Blue Man. Nyeng apa? Ya, oh, nih, dia bungut terbalik. Jadi, Paman. Ya, Pak. Berpacun. Ya. Pasti sabar itu. Bangun, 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 bangun. Hah? Kenjal cang bangun dulu, Bang, jangan, Kak. Ini ngapa kuluk, Mas? Ini sebenarnya pura dalem apa kebun binatang? Lan jani masesela. Iya. Kema kawewidangan peken. Nyén nawang ditu liu maan orta nyén, ada nawang nyén ané ngemaling, ya ada bayi. Nyelahang sira ja sané ngemaling. Silih sinunggil masih putran Ida Sang Nata Ratu. Enggak, ke Pandung masih. Ke Pandung. Déwa Ratu. Ini cara jadi nih. Di gedongan Ida mererepan, mesare, mesirep. Benar. Kalina manting ke panyeroane jeg malu ka gedong mun bos ngado. Jani bena jak cai mun apa ada nyerepet dija nyinawang jurang aku ada di peken. Mangkin dija apa mangkin semua niki? Tuan nuju ada madan peken, Bapak. Oh. Ayo, mangkin. Di peken jani alih. Ngiring. Terus. Liu informasi. Ayo. Ngoten. Ini. Ampun, pada wewidangan pasar Déwa Ratu. Nggih. Oh, ini, oh, yang. Lalu sik, nek sik. Pasar. Oh? Nah. Ya. Né bejam ngajeng lan masih selek. Ngalih warung. Oh. Itu rumah sajangan. Oh, sedap wong ini. Udut lawan cai bener ya. Nggih, nggih, siap. Nah, apa ada apa nih? Yén ngajak ulet pijal main. Héi. Nak isin peken. Oh, ya, malu. Adi bisa pesu kucit uli keranjang. Ya. Oh. Ndéh malu. Mok, Mok. Ijo nyi ngangsut baru ke kéné tekan. Mok, dija ngalih kuluk ngerti sama. Aduh, jadi main ning ngelah tutug. Ngoyong malu. Dija man kuluk ngaba keranjang, keranjang. Eh, ngoyong malu. Awasnya ini jantungnya. Dan lalu nih, basar kéné, dan lalu dagang nih, jangan, nyi apa sih apa nyi, ah? Orang medagang. Nih, ngomong kain-kain kuluk ini. Ayo kita sesama sesama. Apa ratu? Saya tadi jelek-jelek anak. Ayo kita cuma cari sesama. Apa sesama? Dija man kos klop tangan kéné kuat sedang deh. Kulit. Nah, sok imut jangan anak kan. Wéh, gemes kéto ci dia, gemes kéto ci dia lé. Tadi kéto gemes ke kéto ci jadi bos. Gemes dia. Eh, ada ci orang-orang bangkau. Nih, toleh naik, bok ayo mau bangkau, bunuh diri nih. Cio dan ci bin bangkau, itu ngeles lemo kéné modelné bin. Popot, popot. Kapal Tunu Pratama Jaya sudah ditemukan. Satu mayat hidup lagi. Iya. Tuh. Riwus karena itu kita diatur, Pak. Eh, belum sih, Pak, ini kenapa? Eh, ini, Pak Dinding, Pak Dinding, Pak Dinding, Pak Dinding. Nyangkut di geledek. Ah, bisa. Apa yang kena yuk? Ayo, nggak? Isin peken mulai kéné-kéné. Nih, boleh buduh liwat peken, buduh. Sip. Aduh. Eh, malu. Nggak, oh, ini yang naik. Ya, iya, itu dia ini, ya, aja tuh kayak tuang, nah, aduh. Rasa, ya, saya. Aduh, aduh. Nyokot, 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 nyokot. Ané di peken mamal né mokoh, né beberapa nih, Pak. Hah? Tuh, nih. Sing. Sing nu. Oh, milu nak sing nu, né, milu. Sing nu, yo. Dalam, mau. Nih, nganté nih, jadi. Mabok, mabok, mabok. Lé, dia sing nawang. Wéh. Kurang dagang dawet ini. Sira. Jadi mamal di muka tuh. Wéh, dalam nggak kenyang. Mabok, mabok, gé. Ya, sabar nih. Saya tengah ini boleh nih ajak boleh nih. Nah, yuk, nah, yuk. Bedé nak nyi, bedé nak nyi, bedé nak, bedé, bedé, kétoang. Bulun sipah ni kuning latik, bulun sipah. Apa sangka banget. Ayo, Bek, Bek, oh, ini udah pecok nah, udah pecok. Eh, eh, sing tadi nak Wih, jangan gitu. Eh, itu udah gitu. Oh, imut ini. Aduh, gede aja dulu. Susah jadi orang cantik. Iya. Yang duduk, yang duduk. Eh, pulas nih, Bani, pulas nih. Oh, ada pengerekan ini. Dalam, ya, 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 ya. Udah pate, orang sing paping. Wah, itu aja lemo. Nyawa ke kerajaan. Kakang kuning. Oh, kakang. Nyi dadi apa? Wah, galuh apa wong keladek ini? Sing galuh to. Man? Geleh no. To tonyan di pangkung ning ngoyong di Batu Gede to. Eh, rayu nyi, Pak, nak rayu nyi, Pak. Jijik. Nah. Nah, apa udah pokoknya. Jangan orang nepuk muanya alergi cang kumat sih. Oh, ya, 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 malah nengok ya, Ben, pas lu sak biang keringat, jangan. Apa? Sak biang keringat. Biang keringat, biang keringat, sak biang pokoknya. Eh, kan? Cang rayu kan mang cang gadis ramuan. Eh, murahan deh, nah. Eh. Ya, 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 ya. Ini, ya, ada pakaiannya nih. Inilah, yang bagus, kita Kabupaten Gianyar. Beri awak tepuk tangan yang meriah. Ayo, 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 stop, stop, stop. Stop. Ini cendrawasih, ini kalkun wasih. Wi, jangan gitu sih, Wi. Nah. Kenapa sih? Yén sing inget-inget ke ibu mau wénten seletor kena sepuluh. Sabar ya. Sabar ya. Yang Aku bukan milik. Iya, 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 sabar. Yang ya, ya, ini ya, ngelah perasaan. Sakit endang saya. Cang oyong ini sangsot bungut ini. Eh, Oleg, Oleg ketemu wanin Oleg, Oleg, Oleg ketemu wanin Oleg. Jangan diperkosa. Eh. Anggap saya mau balik Oleg di rumah sakit jiwa. Reunian pasien ini. Atau bulan sipah lagi. Ah, ayo beli. Tari Oleg Tamu Reretan. Ah, kamu ini kan, kamu ini. Cium, cium, cium. Wah, di mana? Asli sing tamu lilingan. Ada ngatrek tuh, Di. Bon jelek sana. Ini wale, eh. Mok lu muni mok wale, eh, sing sakit endang, eh. Wi. Apa wi? Duh. Umpamanya mungkin jelek nyenang gitu. Wi. Terus imutnya muncul. Lu nak ngorang wi aja nih. Pas kéné joh joh wak pada-pada kéné ngih gitu. Ngih mungkut. Eh, gaya aja lagi nyimbuh. Bungut ci kejok gitu. Nah, iya man along, eh. Iya, kalau Ratu Yoda tuh. Ini lek sindok ini apa fungsi ini? Apa tepuk di perantan? Nah, ini maling, maling sindok ini di perantan lah. Pacak tuh pasti hilang, Abdul. Pacak apa kéto? Cucuk. Pacak apa pasti hilang, Abdul. Wah, gigis nih dong. Pacak pasti gelas kena nas. Dua, dua munyi nah. Iya. Patok. Cawang ini dalam naon jegég nih. Coba menjarang ya. Aku tak sudi. Eh, langsung aja nih. Enak caranya. Iya. Banyak ya, kembali ya, ya. Lagu anu, anu. Eh, eh, eh. Bangun barang paksi. Eh, gaduh, kita. Ingat, eh, clear. Iya. Banyak ya, oh, luluh aja, eh. Iya. Lagu mati penawaran. Nah, iya tuh. Anak viral, oh. Anak, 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 oh. Si Pak Yan nelpon. Sudah nelpon Pak Yan. Dia nelpon Pak Yan. Si Panan nelpon. Aku si Pak Yan. Lu mau aja ya? Kan dia ingat kan si Pak Yan nelpon. Berarti si Pak Yan nelpon ya. Ingat. Ilhoman. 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 Nyilih pestane sing baru. Nyilih pestane sing baru. Eh, nah, lah, ya, ah, lah, lah, oh, ya. Lagi apa? Lah, oh, lah, oh, meng, meng, mungkin. Apa? Eh, eh, awas, sih, kan. Enak, itu mah, lah, oh, ya. Meng, meng, mungkin, ya, Oh, meng, meng, sih, putih. Say! Lah, oh, ya. Meng, meng, mungkin. Apa meng, meng tuh? Wek, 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 oh. Bebek. Ah, lah, meng, meng, oh, lah, ya, mana? Nyen. Meli, ya. Meri. Eh, pundung ibu makhluk langka mau pundung ibu. Ya, PBB bertemu hari ini. Gimana kabarnya? Ada nyemak yang linggis kan, Bu? Sehat selalu? Ya, kita masih tetap berurut PBB ya. Apa tuh? Persatuan Bungut Benyah. Wah. Wi. Cang nih. Tolong, jangan aku diperkosa, Wi. Alah, ada perkosa ini. Eh, ini anjur di tukang mama, sekarang ada duduk ke kene ya. Ya, nih duduk, Cang. Main ah. Main ah. Kadang mau cepok, winten main ah. Main ah. Kaki jauh, Wi. Pegriyo. Nah, udah. Tunas penglukatan langsung ngajak pengantenan, main. Eh, kok pengantenan? Main, Ken. Enak gitu. Kan jero kan? Engken. Jero masih di alam niskala kita sudah dijodohkan. Aku bermimpi tadi malam kita ke kremasi mengantar dia. Keladi meli di Bangli. Tunggu dia maman itu kan, main. Bukan maman, Pak. Eh, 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 eh. Lagu anu, anu. Iya, apa gini? Lagu enek, apa? Halakan, halakan. Ijo, apa sih judulnya kan cik Harakan? Lah, halakan, halakan. Harakan. Oh, ya. Halakan, hal ini mundur. Mawanga ya, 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 uha ya, ini na ya, bunyi. Sing gitu, nyai ada, nyungi ada. Nyungi. Sing ora nyungi. Gaya. Kulitne selem. Kenyamne masem, yen majalan cara kuluk belang bungkem. Demen nganggon lipstik. Lipstik. Pang terlihat cantik. Yén melali ideh-ideh ngaba katu. Barang antik, liunan benyah, muané burik, bungut-né linggah. Nggih. Oh, anmana warnaning lampah panjang 2.30 tuang. Malu né. Kening beliné luung. Ayo, dua, dua, dua. Saut ya, no? Maaf, maaf, maaf. Saut tamu leret. Yén tiang né gending Baliné cara kain cicing. Nak kéngkénang pidan ngaé jak reraman. Ai. Kéné nu mitis. Nah, awakné ngapa yang ngaé, oh, jelas kan. Iya. Garik ya. Aduh. Sambil ngolah ya. Hah? Oh, gitu. Ini oh. Menci pidan di apa kayak? Ayo kita nyumbang. Iya, cari ngaé sambil ngolah kedé. Di proyek ngaé sambil ngodot triplek bungut. Nih, nak triplek, nak triplek. Apa? Apa? Triplek. Eh, nak yo, nak triplek. Ngodot triplek. Ah, apa? Apa? Nak triplek. Triplek. Oh, ya triplek. Ah. Wi, jangan jorok. Sok imut, kau kan mau nih. Sok imut ini. Yang padahal pengaman timun, lu senep bungut. Oh. Apa sih belum jebakan nih? Keladi, melidi. Terus keladi kan dulu. Bebe jadi. Jepe jetak. Iya. Adi nih kecoh dia. Nak di pekon kan? Ya, aduh niki om cocok. Molah-molah enak anu. Mémé margiang penggerik kuku bangké bangké. Eh, mangkin, mangkin, Kang. Jang, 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 jang. Hidup bangké, Ben. Mémé margiang, margiang, mémé. Pokoknya. Enek, enek, enek. Tulung raga. Aduh, Wi, takut. Aku takut. Boleh iya mau suluh belah kacau. Kenapa takut? Ya gitu, Wi, takut. Sang Suratmo juga takut Nyai datang. Sama kencang-kencang aja sekali. Eh, sudah kedo ada Rai. Ya, manu. Naik celak tong awak ni manu. Iya. Ni. Pelih ya ngejang ke tawang sing ditu sing benah nejang, oh. Asam uris ni. Apa? Asam uris, asam uris. Oh, Wi, jangan aku diganggu. Aku, saluk, saluk, saluk. Aku masih piriji. Memang obat, obat. Apa? Masih piriji. Pirijin. Ai, saluk baju jak obat. Saluk ke mana, obat? Ajak ke pekan ya. Au, jangan aku pegang. Gagal. Please. Oh, benar. Iya. Ketelun lah belakang lebang-lebang. Eh, ya, nyudan ke dayung rasanya. Di luar rumah, geram. Yén ning upamiang gula batu raga batu. Anggon tiang tambah pada tiang merasa uyang. Tulung ija tiang terima rasa tiang. Tiang nyatelakan ngaétang tadi bahagia. Tiang nyatelakan ngaétang tadi bahagia. Keladi. Kesekan sih gendeng nih. Tebih-tebih aba ka pejaten. Yéning adi nyak sembel. Ayo, Mel. Eh, kadang padang di Sukawati, kita ya, Bok, sing ada di awak. Adi né anggon nangkep, né anggon nangkep huruf nang aben mangkep. Langsung pun gending ke setra mani. Kayak Mamiu. Wéh, mamiu. Mat nepuk ngoban. Susah jadi orang cantik. Adi langsung pengit. Langsung pengit, pon pada baru tangkep sani. Yén kéné jegég-jegég dagang, begitu dadi mantrin pasar buat ini. Ai, né orang ujak ya, ini. Né. Arak menyingat lo. Ratu Joda tuh. Oh, udah di muka aja, Jit. Jit, yo. Ratu Joda, coba kita latihan bernyanyi dulu. Hadap ke depan. A, B, C, D. Do, re, mi, do, re, mi. A. Setel suara. Do, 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 do. Aku nak, eh, ulang. Do. Eh, ulang. Lagi ini apa? Mbak, lah, ini. Aneh. Nah, gede nulis setel suara. Setel suara. Do. Setel suara. Do. Re. Mi, fa, sol, la, si, do. Lega bungut inget. Itu teh mak orang mancing. Eh, kano, kano, kano. Nah, ini enak loh. Apa sih? Pegang-pegang. Kada. Nah, ini apa itu enak, nah. Jauhnya telit ini, kalau ngewek-wek, ngewok bener. Kemang rapi ringkin cicing, apa? Itu dah, Mas. Cicing sama kamu orang. Mangsit. Eh, itu nak ini. Ang ini banyinya, satu bahasanya, no. Saraswati. Nawang titiang, oh, ini sareng sami para penonton. Niki wénten anak ilang atas nama Pangot, mohon dikembalikan kepada pemilik. Wéh, kok ini? Ini yo. Nya kirim ke Bangli. Ke Bangli. Isi. Alih, alih jak mémé. Mémé alih. Ih, mémén saya sudah dewata. Sudah dewata. Enak kan dewasa, kan dewata. Jero nak istri maka kalih. Cerai istri sareng kalih. Besok. Nyut saja tiang dot mabelanja dini di pasar Déwa Ratu ngelangunin. Sing seduh basangé. Iya, seduh. Ngadol napi? Jero, nah, lalat tiang kan madol, tiang sampun matutup lah, sampun dagang. Tiang mangkin jagi ke budak, mana? Nén malu. Maro sana maban-aban. Yé, nak kénten, ampun, ampun, wusan niki tiang madol, niki nak makta keranjang, betalang. Kan mungkin balen-balen. Oh, tiang. Adi jang misi balen-balen. Iya, tiang kalau mau belanja, dah. Malu, malu. Depan awang di sini. Kemudian apa cengceng? Ya, gua kayaknya enak bangun. Lih, nang salah. Ini yang Coba, nanti kuda aja. Pasang yang sedok nih. Ya, apa Di kuda aja sisa nasi udah banyak. Ada sisa nasi. Sambal, mana mesti sengengnya? Yang ada. Ampun, wénten nak ngelah. Ayo, ayo, apa udah mesti gitu? Ampun, wénten nak ngelah. Nah. Nah. Oh. Dong, ini maling-maling bayi, ya. Wéh. Keuyang lu mana? Oe, oe. Aduh, tungih pananai tadi. Janggo curiga tuh nih, ningeh munyin rare. Dong nih. Jege goban nyai nih. Dong berek laksanane. Nyai sing jelek durak apa nih? Nyén guru nyai nih. Nyén guru nyai. Tawangi bener. Pepatih tulang mangap ini. Nah, ini pepatih tulang mangap, ini panjenengan. Lipi alih lagi cek nagih mati, nyai. Hah? Aduh, ilut, ilut, nyak sing. Itu ilut ke sini. Serius, karena antuk dia galuh, Bel. Nyén? Laksamana. Adi Laksamana. Saksana. Apa, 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 apa? Tawangi bener. Siapa? Adi siapa? Patih Wirang Jaya. Oh, Wirang Jaya. Tabé wijang jagat Kediri, no. Nah. Wirang Jano. Jaya. Oh, Wirang Jaya. Pencurang. Wirang ati welo, Jaya menang di pesiatan. Nah, patut. Pengen tadi ampun tadi. Ada nak alit-alit ini dia bisa nyaga. Tekedek nepok nak lor di jalan-jalan mesti ngerayu-ngerayu ke kita marah. Engkén nyate. Jadi, nak wake mula ada balik-balik. Ada, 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 ini. Dikit. Dong né putra Ida Sang Prabu, bahkan. Yo, né maling. Cara cicing nunggah méru hidup nyai né. Mara tawang gunan séndok beduur. Anggon nitip bayiné ternyata. Arep tawang, tawang kacau. Apa? Genahnya bisa jadi Déwi Tara, cek cagur cagur. Yé kéné nyalah-nyalah, waké pada nyai. Kenapa? Nyén guron nyai. Nyén guron nyai. Lo, gua bakal lo. Dah macam-macam nah. Nih, anggrek bulan sisiané. Wih, sia geni. Nih anggrek bulan, nih anggrek cicing nih. Anggrek sungsang. Oh, bener sungsang warnan kulit nih. Bener, kulitnya selama sisip cara alu. Hei, yén kéné tan salah-salah sirang patih, ora jaya dia niku. Kalian, kalian, orang, kamu pencuri, jangan. Ini, ini, ini. Apa lagi mai? Rare. Sing adi kok. Patih sing adi nyuruh tadi sampai. Sia. Bro. Nying lah kaya. Orang mau jalan juga kan. Nyajang sanyi mula orang yang ayo gebras majalan mesti mereren mesti ngerayu bro. Sudah saatnya kita bertemu. Ampun, Raden. Aduh, bahasa Indonesia nih kan. Tangkil ring sesuunan. Nying gara-gara. Bani cara bani. Nying lah tanggung jawab jadi. Oh, jadi sebagai banjir saja lo lela nying rayu lagi nih. Oh, lingah pungutnya. Aratu yang Betari. Durus-durus bangun Aratu, tulung-tulung titiang Aratu. Nyi tanggung jawab jadi nyi lah tanggung